Акӏэ сыт къыджиӏэр? Ди фӏэщ мэхъу мелыӏычхэри, бегъымбархэри, лӏыкӏуэхэм къыхурагъэхьа тхылъхэри икӏи щыхьэт дытохъуэ ахэр наӏуэу зэрыхьэкъым. Акӏэ къыхегъэщри иманым и рукнхэм щыщу мэлэӏичхэр, бегъымбархэр, тхылъхэр. Иманым и рукнхэр дапщэ зэрыхъур зэрытщӏэмкӏэ? Хы мэхъу, мыбдежым дей щы къыхигъэща ара? Щы къыхигъэща абы щыщу. Къурӏэным дэн дей а иманым и рукнхэр къыздыхэщыр фщӏэ? Бэкъэрэ сурэм и иужьрей аятхэм къыхощ, ара? Псори къыхэмыщми, зы ӏыхьэшхуэ къыхощ. Нэгъуэщӏыпӏэ дейкӏэ Аль-Бэкъэрэ дыдэми къыщыхощ ара. Ауэ хьэдисхэм мис ахэр рукн дыдэу зэрыщытыр зэпкърахыжрэ, мис а Джибрил алейхьэссэлам и хьэдис жыхуаӏэр. Сытми, Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я фӏэщхъуныгъэм щыщщ мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъуныр, тхылъхэр уи фӏэщ хъуныр, бегъымбархэр уи фӏэщ хъуныр. Мис апхуэдэу хы мэхъу, ауэ мис а Къурӏэным къыщыкӏуар, Суннэм къыщыкӏуар лъабжьэу къамылъытэу езым я акъылкӏэ зэрагъэзахуэр лъабжьэ зыщӏыжа езыхэм сэ сщӏэрэ я дин къыгурыӏуэкӏэ гуэр, дин лъабжьэ гуэр зэзыгъэпэщыжыну иужь ихьа муӏтэзилэхэм щыщ е нэгъуэщӏхэм, ахэм нэгъуэщӏ лъабжьэхэр яӏэ акъидэм теухуауэ. Дэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам иманым и рукну хы диӏэмэ, абыхэм сыт яӏэр? Тху яӏэ аль-муӏтэзилэхэм мис мыра диным и лъабжьэ хъур, я акъидэм и лъабжьэ хъур жари икӏи ӏуэхугъуих тху къыхагъэщ. Зыр ат-таухид жаӏэ. Таухидыр Аллаху Тэхьэлэр гъэзэкъуэнра, ауэ езыхэм къазэрыгурыӏуэм хуэдэу зэрагъэзакъуэр, езыхэм дауэдэу къазэрыгурыӏуэр жыпӏэу щытмэ, мис а сыфэтхэм теухуауэ къэубзыхьауэ, а сыфэтхэр имыӏэу, нэгъуэщӏ гуэр къикӏыу мис апхуэдэу, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ. Етӏуанэу аль-адл, аль-адл жари икӏи ауэдэ лъабжьэ гуэр хэт жаӏэ диным аль-адлыр Аллаху Тэхьэлэ ӏейр къигъэщӏаӏым, икӏи къэхъунуи иухаӏым. Цӏыхухэм икӏи гуэныхь къахьыну ар къахуиухаӏым, атӏэ цӏыхухэм езыхэм ар къагъэщӏыж. Аллаху Тэхьэлэм абы и ӏуэху хэлъым жаӏэу. Мис а аль-Къадарие жаӏэ. Аль-Къадарие жыхуаӏэ, ар муӏтэзилэхэра. Мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэ, ар етӏуанэ и лъабжьэрэ. Ещанэр аль-уа'д уал-уаид жыхуиӏэра. Аль-уа'дыр къэгъэгугъэнра, аль-уаидыр гъэшынэнра. Ар Аллаху Тэхьэлэ гуэныхь къэзыхьахэр, гуэныхь зыбгъэдэлъхэр игъэгузавэу мис апхуэдэу къэкӏуаӏэ Къурӏэным зыгуэр, суннэм зыгуэр къэкӏуаӏэ. Ауэдэу къыщыкӏуакӏэ и псалъэр ӏэмал имыӏэу иӏыгъыжынуи, ар зэрихъуэкӏыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Игъэшынамэ, ар кърищӏэн хуей жыхьэнэмэкӏэ. Жаӏэу мис апхуэдэу Аллаху Тэхьэлэм и пщэ зыгуэр къыдалъхьэу, дагъэхуу мис апхуэдэу а еплъыкӏэра. Еплӏанэр аль-манзилату бейна аль-манзилатейн жари яӏэ зы лъабжьэ. Лӏо абы къикӏыр? Манзилэр теувапӏэра? Бейна аль-манзилатейн жиӏэу щытмэ, теувапӏитӏым я зэхуакум дэт теувапӏэ жиӏэура? Лӏо абы кърагъэкӏыр? Абы кърагъэкӏыр цӏыхур цӏыхум гуэныхьышхуэ къихьауэ щыщытмэ, икӏи муслъымэнкъым, икӏи икӏи мымуслъымэнкъым, ара? Икӏи джауркъым жаӏэу я зэхуакум дэтым мис апхуэдэу къащтэ. Ар икӏи муслъымэнкъым, ар икӏи джауркъым жаӏэ. Дунягъэ теухуауэ, ауэ ахърэтым ар джаурщ, къыхэмыкӏыу жыхьэнмэми хэтынущ жаӏэ. Мис ар азыра аль-манзила бейна аль-манзилатейн жыхуиӏэр. Етхуанэр аль-амр бил-ма'руф уан-нахьи анил-мункар жыхуиӏэр, ари хагъэхьа, ар цӏыхум фӏы илъагъуу щытмэ, фӏым цӏыхур къыхуриджэнра, ӏей илъагъуу щытмэ къигъэувыӏэнра. Ауэ абы кърагъэкӏыр нэхъыбэу ара, атӏэ кърагъэкӏыр унафэщӏхэм. Унафэ зыӏэщӏэлъхэм мыхъумыщӏэ гуэр ящӏу плъагъуу щытмэ, ӏэмал имыӏэу башыр къапщтэу, сэ къапщтэу уапэщӏэувэн хуейуэ мис апхуэдэ еплъыкӏэ яӏэ. Дауикӏи езым я еплъыкӏэм къытемыхуэ унафэщӏхэрат. Ара? Амырауэ езыхэм я еплъыкӏэм къытехуэу щыщу щытмэ, сыт хуэдиз гуэныхь ямылэжьауэ щытми икӏи и гугъу пщӏы хъунукъым. Псори, мыбыхэм псоми лъабжьэ яхуэхъужыр, мис а Къурӏэным къыщыкӏуар, суннэм къыщыкӏуар лъэныкъуэ ирагъэзу, мис а философием, нэгъуэщӏым, нэгъуэщӏыбэ къикӏа щӏэныгъэхэм тращӏыхьауэ зэрыщытра, ауэдизкӏэ я акъылым, ауэдизкӏэ езым зэрагъэзахуэм дзыхь хуащӏт, ауэдизкӏэ абы ар япэ ирагъэщти, и акъылым зэригъэзахуэр ар къабыл дощӏ, зэримыгъэзахуэр ар къабыл тщӏыӏым. Абы псори кӏуэцӏрыдогъэкӏ, Къурӏэнри кӏуэцӏрыдогъэкӏ, абы суннэри кӏуэцӏрыдогъэкӏ, ауэ мис апхуэдэ еплъыкӏэ яӏэу щыта. Абы ипкъ иткӏэ зэра кхъэ гӏэзабри щыӏэкъым, адрей жыхьэнэмэм телъ сырат жыхуэтӏэ лъэмыжри щыӏэкъым, мизанри щыӏэкъым. Жаӏэу мис апхуэдэ иджыми абы я акъылкӏэ яхузэмыгъэзахуэу хъуар, къагурымыӏуэу хъуар щыӏэкъым ахэр жари, мис апхуэдэу апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэ хъуа. Мыкӏэ рафидэ жери диӏэ дэ зыгуэрхэр. Ар хэт? Ахэм езыхэм я лъабжьэ яӏэжщ. Мис мыуэдэ лъабжьэхэр яӏэщ, абы къищынэмыщӏауэ иджыри икӏи зы гъэщӏэгъуэну хагъэхьэ аль-имамэ жари икӏи. Имамэ сыт? Имамэ дэ ари диным и лъабжьэхэм щыщщ, ауэдэ щымыӏэу дин щыӏэкъым. Имам ӏэмал имыӏэу щыӏэнуи, ауэ имамыр дэтхэнэ имамыракъым абы зи гугъу ищӏыр, атӏэ мис а бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и унагъуэм къыхэкӏыжауэ щытын хуей, абы къинэмыщӏауэ гуэныхь зыри имылэжьу, щыуагъэ зыри имылэжьу, мис апхуэдэ имам гуэр абы зи гугъу ящӏыр. Ауэ щымыӏэ гуэр сытым икӏи. Щымыӏэ гуэр, мис ар и лъабжьэ нэхъ ин дыдэхэм щыщщ. Ауэ ахьлу суннэ уал джэмаам суннэ щыжаӏэкӏэ, суннэм къыщыкӏуа тетура, джэмаа щыжаӏэкӏэ щӏэныгъэлӏхэм, щӏэныгъэлӏышхуэхэм, имамышхуэхэм жаӏам тетуращи, абыхэм лъабжьэу къалъытар, абыхэм лъабжьэу къыщыкӏуэр, мис а ӏуэхугъуихыр ара. Модрей хьэдис тхылъым дыщеджэкӏэ абы къыхэщыну зы хьэдис Алыхьым жиӏэу щытмэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Джибрил алейхи сэлам къыбгъэдэсу щысу зы макъышхуэ гуэр уафэмкӏэ къиӏукӏыу зэхихащ. Итӏанэ и щхьэр къиӏэтри щыдэплъейм Джибрил алейхи сэлам къыжриӏащ. Ар жиӏа макъ зэхэпхар уафэм зэи зэӏуамыхауэ зы бжэ гуэр нобэ зэӏуахауэращ жиӏа. Ар зэӏуахри мэлэӏич абы къыдэкӏри щӏым къехащ, игъащӏэм къемыхауэ мы щӏым. Сэлам къарихри мыуэду зыкъыхуигъазэри алейхи сэлату уэсселам къыжриӏащ. Нуритӏ нэхушхуэ, нурышхуэ, мис ауэдэу тӏу Аллаху Тэхьэлам зыми къримытауэ, зы бегъымбарым къримытауэ уэ къуитащи, абы ущыгуфӏыкӏыну ухуитщ, жери ауэдэу къыжриӏащ. Зыр Къурӏэныр къызэӏузых сурэра, адрейр Бэкъэрэ сурэр зэхуэзыщӏыж аятхэра. Аль-Фатихьэ сурэмрэ Аль-Бэкъэрэ сурэр зэриух аятитӏ, иныкъуэхэм аятищ жаӏэ. Аятищыр дэнэ деж щыщӏидзэр? Лиллахи ма фис самауат. Тӏур Амана ар-Расул. Мис ахэм щыщ сыт укъемыджами, ар Аллаху Тэхьэлам къуитащ жеӏэ абы къикӏыр. Псалъэм и хьэтыркӏэ Фатихьэм дыкъеджэу щытмэ, Ихдина ас-сират аль-мустакъим жытӏэу долъаӏуэрэ, мис абыкӏэ муслъымэнхэм къахуэупсауэрэ, а дуар яӏихауэрэ. Модрейм дыкъеджэу щытмэ, Рэббэна ла туахидна ин насина ау ахта'на жыдоӏэрэ, я Алыхь зыгуэр къытщыгъупщауэ е дыщыуауэ длэжьамэ, ар гуэныхь тщомыщӏ жиӏэр. Ар тӏихауэрэ Аллахь Тэхьэлам ауэдэ хэмытурэ диным. Адэкӏи къыкӏэлъыкӏуэхэр. Иджы ар мыбдеж къыщӏыхэдгъэщ сыт а хьэдисыр, мыбдеж къыщӏыхэдгъэщыр абдежым дей къыхощрэ иманым и рукнхэр. Хэт къытхуеджэнур а аятхэр? Хэт апхуэдэ лӏыгъэ зыхэлъ? Нтӏэ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا شو ما هذا الغبالة حمر شو أجبدي ها كيف جميع فقط. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عبد قزيجا يجستو سإيمانا يركنها تخشاتها. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. بساعة زريكت عارش هيش حوصور أو دزريجي غراحكا مشوير. متى زمان أنا جاء دقيقة دوشم موسى عليه السلام تيوفاو. موسى عليه السلام يتصدق كشوفش قرآن الله تعالى بغزري بسكا قفيغش. أبقي تشراجي أبجغي غتباورا موسى عليه السلام الله تعالى أو تزرجزي بيغمبار زريش الله تعالى زمسكارا ترى موسى عليه السلام حنخ غشرة زري زباب تمتو قزري بسكار أرز يدوان راو يبدد وحي قشفولي غاكم عبجة زرزي زارا يوخر قيب سلنجة عودز زمي أوخ يوبلا هذا أدريهم يأخذ زري يوبلا وحكيجة جبريل عليه السلام قاكوكولا موسى عليه السلام زان جزء في غازري يبدد يوخر بجي جاوشتا الله تعالى قيب سلا مثلا غزكوش جاء موسى عليه السلام أخم تيوفا الله تعالى تفهم تلاقوا في غزنو خويوش اشتما يا وحي قريغة يا زانشو قبساتة يا ست ها يا زفاق زقودت وراء حجاب ها وراء حجاب وراء حجاب يجتمع يزفاق زقودت قرآن ميتشار الشريجي يا وحي قريغة يا وراء حجاب يا زانجو قبساتر يا زانجو قبساتر موسى عليه السلام مثلا زانجو قبساتن جوير مثلا بجي قبسار زلو قبساري أبجي يوخر قيوب ذاتي مثلا بشحا قخوش تسقاكم رحمة موسى عليه السلام تكون أخ جحل حلتي بسلحن أدري بسات جويم بسلحن جويم تيوخوا أبا أخ زراكارين أخ زطورتخن نبي زكاة خامسة الله محمد غج وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.